Croeso nôl I chi, ac I ni'n y gegin yn parhau geisio osgoi gwastraff bwyd a Efon, fi'n gwybod bod ti'n fan o beth sy'n dod lan. Fan mawr, dwi wrth y modd a Rissoles. Ac wastad joio cael Rissoles a sglodion ar lan y môr yn Abereiron, ond mae Rissoles ma dan yn mynd I fod chydig yn wahanol, yn dyn nhw? Touch fach, just Rissoles I llysewyr. So, sim combi ffyn yr rhain yn ffodus. Ond beth ni'n mynd I paratoi yw Rissoles yn defnyddio cennin, caws, winwnsyn garlleg. So, blasau neis, ond mor rwydd I wneud hefyd. Ti wedi wneud diwrnod Efon? Ti wedi, achos allan neu rhain hyn o. Mae da fi jyst y cynwysion adre. So, mis dan I fynd hyn nawr yw ragor o mashed potato. Okay, so, at hwnna, ni'n mynd I adio caws cryf iawn, okay? Mae'n rhywbeth sy'n mynd I rhoi blas ato fe. Pidwch a dod I caws sy'n just mynd tastio fe rhywbeth. Mae'n I weithio'n dda iawn I chi, okay? At hwnna, beth da fi'n mynd I bod yw winwnsyn cyfan a 2 clwf o garlleg wedi chwysu bant a chi'n mynd I fe oeri cyn bod chi'n dod I fe mewn, okay? Mae'n bwysig iawn. Chi'n mynd I adio cynwysion 2 mawr at ei gilydd. So, mewn a'n winwnsyn ni. Okay? Gyna cennin. Byddwch chi eisiau, mynd I torri lan, ond mae beth da fi fan hyn wedyn, fi wedi goginio bant, yr un broses ar winwns a garlleg, twtch o olew, hael yn y ffipur, gyda'r chi'n coginio'n araf iawn am tua 5 munud. Twtch fan hyn bach mwy tynner. Okay? Mae'n bwysig iawn I wneud hwn cyn bod chi'n dod I nhw mewn. Os nad ych chi'n dod I mewn, mae'r Rissoles mi'n coginio mor gloi, bydd y cynwysion hyn heb I coginio. A beth o'n i'n mynd I ofyn, so chi'n cael y crunch da, chi'n cael ein bod e'n fedd a bod e'n... Yn gwmpas. So, mae'n dod I 2 Rissoles mewn I coginio, yn sosban fan hyn nawr o olew twym. Gres ishel, okay? Tua 160 gradd. Bydwch chi'n dod I fe mewn yn rhy uchel, newn nhw'n ddi yn gloi, a bod nhw heb twymo trwyddo. Okay? Felly, os oes nwy adre, just chydig o fflam? Ie, fflam ishel iawn, neu rhif 4 ar y top, neu os oes ffraier iawn, dych chi un trydan, 160, mwy na digon. Okay? So, gawn ni gymysgu hwn at ei gilydd, bach o halen ato fe. Dyna, ni popeth at ei gilydd I creu un Rissoles ni. Mysgu dwt da'i gilydd. Ydy. Os oeddi we ddim yn dod at ei gilydd bach rhy glib, a dywch twtch o blawd at fe, neu Briwsion bara. Ond pidwch yn rhy gormod o Briwsion bara, chi ddim yn mwyn I fe sychu lan y caledu gormod. Okay? I hala fe ddod at ei gilydd? Ie, mae'n denu fe I wneud y bach mwy caled. Gymysgedd da fi fan hynna sydd wedi cael amser I orffwys. So, gan ni gymryd pelen fach, a wedyn roliwch nhw yn eich llaw. Ac yna y broses nesaf wedyn yw I panu, dy fe. So, chi'n dod I blawd, wy a Briwsion bara yn nhw. Okay? Yn y trefn yna? Yn y trefn. So, bwysig iawn I ddod I blawd yn gynta. Okay? Yna wy gyda bach o llath yn y fe. Gorchuddiwch e. A gyda llaw sych, okay? Mewn am hwnna yw hwn, a swapwch y llaw drosto, wedyn llanast fawr chi. Mae'r ryseit ar y sgrin os mynd rhywun ma'n gwybod siwt I wneud ein gytre cysylltwch yn ei prynhawn.tinopolis.com wrth gwrs, a gewch chi'r ryseit wrthon ni. Gan fod caws yn yno, beth fi'n licio wneud yw rhoi 2 heinen o bara. Os ddim eisiau dod I blawd rhwng ma, ond nôl mewn I roi. Ac yna, mewn Briwsion bara. Digon o fara wedyn. Digon o fara, cos mae hwnna'n mynd I creu crwstyn fach neis, a mynd I sicrhau bod y caws na ddim yn mynd I toddi mas mewn i'r ffraia. Chi'n gwybod os oes twll ych chi'n y fe, a bod y caws yn dod trwyddo, chi'n clywed fe'n dechrau sbitio. Fi'n dechrau clywed y sŵn nawr. Fel yna nawr o'n i'n meddwl. Pryd chi'n coginio'ch sglodion, fel enghraifft yn y tŷ, chi'n clywed mewn dŵr mewn i'r ffraia. Hwna'r sŵn chi'n dechrau clywed. So, cywt y gol hwnna, tynnwch nhw mas. So, gymryd at Rissoles ni. Os chi'n clywed, rhwch y hearing aid mewn. Lliw fach neis. O, tra, mae'r ein edrych yn berffeth. A beth oedd yna? 2 funud? 2 funud, dwi'n cymryd y tir iawn. Cofiwch nawr, chi ddim yn dod i'r agor mewn trwch gres bant. Reit, Byddwch chi'n meddwl bod y gres blan, okay? So, just I weini rhain, darn o papur fan hyn ar papur gegin, neu tŵel bydd hwnna'n iawn. Bach o mayonnaise, okay? Just I wneud bach o fwstad Saesneg, okay? Ac just gymysgu hwn at y gilydd. Gallu ti ddefnyddio Dijon? Dijon, gallu chi ddefnyddio. Mae fwstad yn gweithio'n da iawn gyda caws, ond mae fwstad yn gallu bod yn rhy cryf I bita ar ei hunan. Okay? So, ffordd ni'n neud bach o isgam fan hyn nawr. Jyst ni'n gael weini fe. So, bach o mustard mayonnaise fi'n gyda fe. Ac yna plat fach. A fel hyn, mae'n edrych bach mwy cheffi. Os ydych chi'n bod yn posh yn y tŷ. A ffordd ti'n arddangos e hefyd, yn dy fe? Swipe bach o fe. O, cwni. Dyma pam wyt ti'n chef, a dydyn ni ddim. A ni'n byta efo. Ie. Just bach o salad fresh, okay? I fi'n gyda fe. Yn gormod. Ac yna pryd fach isgawn, a rwydd I fyta yn y tŷ. Cwpl o Rissoles.
Mae'n edrych yn berffaith. Dwi'n meddwl mae'n bell person cefn fi gael, fi'n clywed yn Englisti fydd Dwi'n gwybod. Na, maen nhw'n edrych yn hyfryd iawn. Ti'n meddwl gefn ni flasu neu? Wrth gwrs. Ni'n cael blasu? Diolch yn fawr iawn, Amser gyda Dan. ni. Nawr te. Twyn iawn. O, sori. Nawr te. O, mae'n crunchy neis. Mae'n grunch yma. Nawr te. Fi edrych yn daclus ar teledu yn fyta. Nawr te. Chi'n cael hyn o'r caws yn dechrau twyddi trwyddo, a mwy o hir chi'n cael nhw i orffwys, mae'r caws yn mynd i cael ledu nôl eto. Mae hwnna mor creamy. Mor ffres. Mor ffres. Dan, wir.